Jisü no hechekulghulu sünye Jerusalem lo ilo. Timi aqo kithu no panoqo küphi alaghi. Eno amsabo lo kamiche pa sasü kushonye igham koe. Alo she hello, ambi jelo kunoko chenegina pa kumatsü lo. David ni she hello. Oh, oba pe chekemko, ghasul velo. Panongu no ina khoi venamo, ino nongu vila piani, atuqo no igha ipeghi venani. Kuala alo she hello. Timi kümtsü no Jisü she hello. Jerusalem mi ye alokivishi Jisü ikhilu ai, ikemu achinetomi eno ayeza kükütsümi no, kishi eno Jisü pithiveni keno alaghi hami pükapütsa phuai, kughengu panongu ye timiqo msavei. Ningu ye Jisü peghi hipau kalve mo sale, pa ye khipte mo sale, pa ye tachi lo vai. Ikemu ningu kukeu shine pemu, aghori shine ngine, aghol dolo ye khumshimo, kughengu, timi ye kumbuveni sakeu. Tilehi akhopemi chirkin gholomi lakhi paje Judas Iscariot. No achinetomi lo woi, eno ishi pi. Yo, kugo, atko kugo cheno ko. Yo, he Judas no ko. Ino, Jisü kiche phephe nongu tsü aye, nongu ye keu pesü itsüni kea? Tilehi panongu no chandi 12 kihi pesü patsü. Niye hechekulogolo hipau, ino aghime shi mphelo no, nongu sasü chuni shikütü chekei. Hi khilulo, hi ye phimpi nongu ghenguno tsüvekeu, ikümsülu cheghi hi shichelo. Hiye timi kutomo ghenguno pelevetsükeu iji ke, Alhou puloshokhe akitheu iji pesü shikeu ke, nongu no kughou hi shoni keno tije hilo ikümsü lughi shochelo. Kughengu, kughou nongu no ashoi pachuni eno ajukui pai kikheluni keno, Ampeu ghimo kekutolo nongu ye pano thikeu pikhala tsüani ke. Tipathiu Jisü no pa khopemi sasü Gethsemane ipi chekeu alo we. Ino huleu kuzü inikhuni ke, nongu ye hile kha aghilo, tsükü ikhe alo eno inikhulo, tishangu no nongu ye akhine qolo ikhiqi monani ke. Niye thiveni keshi amlo ghimeno ihulo keu shiani, imlo shishe imi ani, nongu ye hile ngono jukto aghilo. Ipo, shikulu bushi aghae. Aghime tokho hipau, ilono kipeu vetsünima. Ipo, o ipo. No ithokhu kümtsü shikulu bue. Aghime chikhu hipau ilono kipeu vetsülo. Tishamo. Ipulo kumono, opulo shilo. Jisü no pa kighini lono ithughono ghuthu aküthu akhopemi lo ideghi. Ikemu panongu ye mloghime kije akehu panongu ye zaghive. Ithulu, nongu ye ashichedo lakhi mo jukuto kemla vekesha. Julo, ikighape thechu shikeu hu hichai. Jisü no atsa pe aphi lono Judas no sasü timi aqo kithihu ighive. Hoi, no dolo, no Nazareth lo kisa kya? Akivi shiani, alo, kütsüchekeu. Judas, no ye kümma lakhi pesü timi nu atishiveni kesha. Ivelo, ivelo, Peter. Ozütaki abo hula sivelo. Kughengu, azütaki pechekemi ye kümtsü azütaki lono thinani. Vivelo. Niye hekhi bukhi chekemi toi, nongu ye azütaki hi, asulu pesü, ighino ighani ighani kesha. Ghula atsütsüna chine kila iqano kütsamo nongu ye ighamoe. Ikemu atughudo hipau ye, kucho yesüla ye pa keu shi kuve masai. Timi aqo kithihu huno Jisü kighalve. Ikehu aqhopemi ye kümtsü müsave no Jisü khive no pove. Panongu no Jisü kighalve pa sasü ove. Ikehu Peter ye putou no pa papeche. Kughou akelimi lakhi no Peter ithulu keno, li no thepe ipa jo no pi. Noghi kili la Jisü gholo cheke kumo kya? Moi, no khu bengena niyem thai. Momo timi hipaghi Nazareth na Jisü gholo cheke. Nye timi hipau, mtaptsai. Mütsümghai noghi panongu la lakhi ke, kughengu otsapi gholo no okta ke. Ino kucho tsapi mo ne gha gha ye. Alo pela ikimi ame pene. Kughou audu no igha keno, Peter ye Ampeu tsa kümsüchilelu, eno shishe no kauve. Ghishimi no Jisü ghimekhi. Ipo, ipo. Panongu kipimi khivetsülo. Ipo, panongu kipimi khivetsülo. Kughengu, panongu kushangena mthape. Ipo, panongu kipimi khivetsülo. Lo. No ye kushi khiva kya? Ipo. Panongu kipimi khivetsülo. Ipo. Ino. Olo. Ekhungu kula khivetsani ipo. Küpülümi niu ye cross lo yedave, eno akithin lo xü ithuve. Nikukuhomiqo, DSBC lothemiqo vecheo, khakhi ghushoghili shilu akeu ye, ningu, ko kümtsü pelo apingedo hipau thunei Alhou kikimiye, akighini eno aküpülü lono, kümsü kutoju Alhou shikimthi apenike shikümtolu ani. Alhou she! Akeu. Check. Check. Akeu Ampeu Alhou je pipitsane. Atsala kivi, adolo ki kivi pesü ningu khala süsüpu. Isina ningu pelo neghi. Jisü no atughudo kiti la, alo kivi shi, kükami gigi hu ithulu keu tipau atughudo lo, ningu pelo neghi, Palm Sunday hipau lo alo kivi shi achine kiphu ighilu peke, alo shikimthi tsane, ningu aküpüghü isina kiu kughu pesü ighi angina tipau lo vejoi ilo vekepu shini, akimchi hoho ke, masa kepu kutomo vecheni keu ado kusho süpüshive nene, ino ikhune keu lono, atughushi, aküpüghü hipau phisü paghini shiani. Dimapur Sim Baptist Church, Palm Sunday, Good Friday, Holy Saturday, eno Easter Sunday küpüghü, Lutsakhi 24, 29, 2024. Ningu ampe hipau lo, aküpüghü hipaqo pekithe akeu lo akimja khoto ye, cross küka, the power of the cross, tipau no ningu kimji shiani. Isina kuho venkeu küpüghü, Palm Sunday, Lutsakhi 24, 2024, ai 10 inakhe, atsa to, akütsü kukho pa pipelo, crown hymn, atsa piu Inoli Hentoli Vishe, Associate Pastor, Sakipheu Inoto Khuvi Shehe, Burma Police Colony Fellowship, akiyeu Ili Li Tishika Kiba, YMCM. Ningu, sina, aküpüghü kivi, aküpüghü kümlami qono, ningu apachepu, kiptimi totimi, achinemi, eno ningu, aloka kütütala mlai ghive kemi, mla kemi pelo nighi sina, aküpüghü hipau pe ithalu penike, ningu je kümsülpu aküpüghü la sütsüke, ino atughushi Alhou shikimthi ghi, aküpüghü kümlami, ghatou, eno pagholo kuloji kha kemi kümtsü shikimthi ani, tinguna alono isina, aküpülü kije lono, Ampeu shekhe shipilin keghenguno, o küxü omlo kümsü kümtsü pesü Alhou chine kipüsü ighilve kemi küxü la Alhou no kümghatsü pene, shoinami keu ala, kicheghüzü shichekeu sütsü dolono, apine dosholu pu ningu gholo, Ampeu Alhou mlanke ighilu aghaye, achinemi, akukuhomi kümtsü jelono, alo kivi shi, aho hipau lo sasü lo ani, oghüzü küpüghü kümtsü kümgha keu eno tokulo ghüzü shilu penike, ningu kighini betsü ani. Ningu aküpüghü lo ketoi, atughu khakhi ghushoghili hipau, Lhothemi loka vecheo no, ikhone ye, ikemu akuchopu. Apine do hipau lo kiu shini angena, kiu shiwoni angena, kümtsü ikhone ikemu, kümtsü kupu kula shighi. Ghushoghili kivi lono shipe peve kilo. Alhou no Lhothemi loka lo sakipheu, eno pagholo chokikhemiqo, eno niu Lhothemiqo, alokuthu lo pichebetsü ketoi, ado akiviu kophetsü no ishi, Alhou je pitsü chekeu lo, Alhou no niu Lhothemi loka, eno isina ghushoghili shivetsü kemi kümtsü küxü la, kupu kuno kükümgha pesü, panongu küxü la shepchi tsana, panongu küxü kimji shikupütsü penike, ningu mlo kikhi pesü, aküpüghü khilvetsü keu lo shikimthi kipesü panongu tsane. Ningu iteye, akighini sheno, ningu hoholo ilo kepu shine, khakhi küpüghü tipau dolo lva kemi te, ningu akighini lakhi shini shakeu ye. Shikimthi keu Alhou tsüne, ovekeu mpe 2023 mpe Palm Sunday lo, ningu kighini Alhou no khoshiletse. Alhou no kimiye kha pinamu kutomo no atsala hipau panongu shitsüni ma pi khunju akemu. Alhou no otsala odoye tova kepe no ningu gholo no ikisuve kemu kutomo ane. Kemu tipaqo gholo no iko pelo kha ghulu pepu. Atsala küvü kithe hipau iko shitsüke. Shikimthi keu atughu akijeu pesü Ampeu Alhou tsüne. Akiniu no isina ningu no, nongu lo aküpüghü anike. Ningu kümtsü pisi keu shimo va akemu. ningu aküpüghü kikthi kiqhilo no kiu pekithiu ne shiaghi püghü kümtsü Alhou no angu agha tsüpu ningu apache kije no kagha kughu shiani ningu kümtsü Alhou no akumto pesü ningu tsüpu ningu pelo nighi Alhou pulo lono angu agha lono pethalu penke ningu aküpüghü lo akemiqo ghenguno ghi akighini shitsü no lüthü ni lüthü ni küxü cheju ghi amlo shikimthe akükümsü shikimthe no Alhou ye ovekeu lo Jerusalem lo Jisü ye ahukülü shi kükami kiqhilo no pa sasü lo ye kemu isüna ye omlo nono imlo nono Jisü sasü lo kepu shi ghi a shikimthe pesü aghungu kimthe khusülu ni küpüghü tokulu pesü ni tsü ishi penge ni kümtsü aqo shi akighini shipu ighola no amen shikepu shine. Praise the Lord. Hallelujah. Jehovah, Apu Alhou oshikimthe ani. Atsala küvü kithepeni kümghatsü, kha aghi ve aghi lupepu, ningu pelo nighi, nono puna keu thuthu pesü kha aghi lupepu, atsala hipau lo Ampeu Jisü, kaiti. Nono Jerusalem lo huti ilo keu, alo kivi süchodo ikhone keu süchodo lo ningu pelo nighi isüna, ochine ki pusi aghi lupeke, oshikimthe ani. Isüna Ampeu Jisü, ni ayeghi küxü lo, ashi küxü lo, miqhemle keu tomo keu chimo keu no kümza pue. Ikemu no ye akimthe, no ye ami kuchoi, no ye tokuluwe. Ampeu no ni shikimthe ni khukimthe vetsülo. Ovekeu mpelo ni novelo ni khuke toi. Ampeu nono küsapa mi kutomo, ni kizü lono ikeqhiva, ni kizü lono Ampeu panongu ye kühava. Ikemu Ampeu, ningu pelo kha aghi lupepu, nono tsükeu thuthu pesü, shesü shepelu ghi, küxümi gholo kihisa aghi lupekeu ye, ami kusho thime kümtsü nguno, akijeu, akiviu ke, oshikimthe tsüani. Ampeu isüna ninguno, aloki vishi Ampeu Jisü, kaiti. O, Palm Sunday küpüghü hipau, pepmi ovenke ghenguno ninguno Ampeu Jisü, kughumje pesü ghi akeu pesü ogizü lo, kulukhipe khiva tsai. Ningu apache kheje no Ampeu Jisü, alaghi kütüta lono, ojuküvü shipeni ke, aküpüghü kümlami no, pülü bekhi sheno, ningu je pesü aküpüghü lo süva keno, ninguno aküpülü vecheo no, akighini vecheo no, ningu do hipau ikhilu nike kutokughou pesü ighi akeu lo, Alhou no ningu shikimthe tsülo. Eno ningu pelo nighi, oje lono angu agha pulono, ojuküvü kümla, mla lupe kepu shi no, oghi nanu pe ningu shepchis pene, isüna aki lono, o Ampeu kaiti, ningu gholo kupo shi akemi ani, ochine kilo ighi luve kemi, ningu kümtsü nono shikimthe tsüpu, kükha kutpo no ojuküvü shikeu lo, ashi aghungu mgha lupeniu, eno ninguno aküxü lo keu Ampeu kaiti avehupu shi ani keno, ninguno keu heche ani keno tipaqo kümtsü nono shikpu tsüno, alo kivi kije lono kükümgha ighi pesü olu penke, ni kükümsü, ni küxü ni donju kümtsü pe olo khive tsüghi, ni küpüghü huthu nike, o kimthe ghungu ighi, ni shikimthe ve tsüno, oghi nanu pe ni shepche tsüno kümgha tsü penke, Nazareth nagami Jisü je lono khunjin khuani. Amen. Oshe. Ningu. Otholaki ningu, alekaku page ashekalau, toku, khokchile kiphi, hipau pesü, phisül kipu shinshane, khokchile kiphi, toku, Jerusalem lo, huti ilo, Palm Sunday, thosüla ninguno, phicheketoi, kütsüghü ghi, phikepu shinke, lapelu ve aghi ye. Zameme akeu no ina pinani, mtsümshe ye pa keu no nonguno, phikepu shini. Jerusalem lo huti ilo, Palm Sunday. Shishe alovilo, Zion ilimiqo. Alo kivilau no ighalo, Jerusalem ilimiqo. Julo nongu kükau nongu lau cheni. Jerusalem, mtolo, eno itaghi kije shuluvelo, Alhou phughi akimtheu, jukighilepu jukivi pepuluvelo. Hechekulu ghulu lo siniye timi aqo kitiki ighikeqono, Jisü ye Jerusalem lo ighinicheni pikeu sütsa chilu. Kughou Jisü no Jerusalem lo iloghi keno, aphughi tipau kümtsü lo, huye khu kea ipi timiqo no kugha thuve. Jisü no achinekilo ilo püzü, achinekilo kükhü kili shiaghi kemiqo kümtsü hapheve, eno miqhedu jeche kemiqo lakhi tukulo vetsü. Jisü no panoqo vilo pi, itehi ye timi nu jekipipu shinikeu tükhüdo ighivai, kümtsa pini. Kuchou no ino nongu vilo pini, athi lothi lakhi ye ayeghi lo ikiqi ilono thive moke thaqhülo ye tilikhi patho acheni. Ikemu tipau no thive aye alothi kutomo pithilu cheni. Amen. Alhou no pisülve kemi kümtsü khala kümgha tsüpeni. Ningu alo kivi kijalono Ampeu jepi Hosana pi paje shekhe shakeu ye ali aki kihi 48. Aki kihi 48. Music committee kono sapesü nani. Lalve aghi kümtsü puthone. Iteye akimchi kighindo pethol kepu amqo ajeli kütüta lono anke achinimqo pelonighi kütsüghi pethol vepengke ado kivi pesü panongu tsüani. Alhou she. Alhou shikimthi ado kivi hipau Alhou no kümatsü ke küpülüm kümtsü lau aki kiu pe tsüani. Akighini peitha kepu shinangemu tipau züno ma ye saptsa kiu veho lakhi kini pesü akukom qolo thivezüne kutoani. Lhochemi eno ati anuli khunoqo no Baptist shingyo ghenguno baptism form lubzü tsüva akena. Eno khunoqo no tsülumpi kena ishi no ashi khau. Tighenguno nung belo khunoqo no tsümpi kena Baptist shine kuto agha ye ishina tsüve penge nongu lo pithive tsüani. Thoghiu ye lumonani. Thoghiu ye vejoi ningu baptism class hutuve nani ke ghenguno nongu pelo ishina tsüve tsüpenge akomiqo lo pithive tsüani. Thoghiu aghini kuni atsala küthü baptism counseling class anani. Thoghiu 25 avelau ai 4 lono 5. Avelau ai 4 lono 5 baptism class anani. Aghini 26 lo ai 4 lono 6. Aghini Tuesday lo 26 lo ai 4 lono 6. Eno kuni Wednesday ai 3 lono 4 ishi baptism class anani ipüzü ningu Wednesday ji ye aqo shi kuho nani ke ghenguno akukhomi kümtsü ningu asala fellowship lono kuho chekeu shimo vepüzü. Hile hina Baptist shine kuto ayeqo ashokhi kütsü do anani ningu aqo shi kuho nani ke ghenguno asami kümtsü ighi tsüpenge nongu khunjo ani. Baptism class ghenguno Bible, notebook and a pen pesü ighi tsüpenge nongu kümtsü lau pithive tsüani. Baptism lungikeu ye 28 Thursday inakhe ai 6 thala baptism hutuve nani. Tighenguno apu aza no sasü ati aniqo khunoqo no baptism shine kuto ani kena inakhe ai 6 kela ye akukuho kitove tsüpenge nongu khunjo ani. Khiwana baptism class lo ighi kupumove aye. Baptism tsümove nani ke ipi tighi pesü nongu lo pithive tsüani. Hiye ghono akhoto Khristomi küpülü bokha hukuthu shi akeu lo Alhou tsana abokha shipüzü panongu sasü cheune kuto ani keu. Baptism class hipau lo kümtsü ado achipu lono ighi tsüpeni. Ai 4 kela no ke ghenguno ai 3 thala ye akukuho kitove tsüpeni. Tilehi ningu attendance lo akela ye ado kutomo vecheni. Timi akhe khala ani. Ado luve nani, tighenguno shikimthi ai 3 thala ye kümtsü hilehi achini kila no kushou luveni ke ipi nongu lo pithive tsüani. Tukikhe shebe peghi akeqo ghenguno akighini shisüne kuto ani ina nongu je kukela nongu pelo nongu alana puthugho tsüpeni ke nongu khunjo ani. Inoli Khevili Yeptho, Sümi Baptist Church Zunheboto lono ighi ani, itehi ngo akeu ye PWD supply la ngo ani. Inoli Ncham Yanthan, Saint John Baptist Church Dimapur lono ighi ani, United Colony la ani. Ino Akihito Achumi, Akihito Achumi. Ighi move akini. Ino Yihoto Achumi, Sümi Baptist Church Chumukedima lono ighi ani, itehi ngo akeu ye DC Court sala ngo ani. Panipu Inoli Lovini Achumi. Pama kini kucho Sümi Baptist Church Chumukedima lono ighi ani, DC Court lo ngo ani. Ino Akato, United Sangtam Baptist Association Yangli Mission Center lono ighi ani, New Vetisa lo ngo ani. Inoli KJ Linsela, United Sangtam Baptist Association Yangli lono ighi ani, New Vetisa lo ngo ani. Inoli Vitoli Asümi, li ye ashajilo küsükini ghenguno shikipivi kila ngo ani keu ningu lo ighi mlava, Khükhivi Ghami Baptist akukuhou lono ighi ani, eno Inoli ye Burma Police Colony lo ngo ani. Inoli Mghakali Yepthomi, Homeland Ghami Baptist Church lono ighi ani, IVLRC sala ngo ani. Ino Tosuho Tuku, Satakha Town Baptist Church lono ighi ani, New Vetisa lo ngo ani. Inoli Atoli Jimo, Satakha Town Baptist Church lono ighi ani, New Vetisa lo ngo ani. Ili Lita Tuku, Satakha Town Baptist Church lono ighi ani, New Vetisa lo ngo ani, panakütha apu ano azano. Ino Kevin H Chishi, Sümi Baptist akukuhou Purana Bazar lono ighi ani, itehi ngo akeu ye Burma Police Colony lo ngo ani. Panipu inoli kainali tsüghü. Sümi Baptist Church, Purana Bazar lono ighi ani, Burma Police Colony lo ngo ani. Ishi atsala 24 Lusakhi khetoni kinana 24 lono ina achinemi ena akukomi kümtsü khushi aloki vishi nongu pesü ni Dimapur Sümi Baptist Church lo kihiksu shilve ani, Alhou no nongu kümtsü beni ina akighini shiveni. Aje kipi aghüshilhou, agigihu askümsa otsani. Otsa lono mütsümishei ningu vilo pikeu ye. Alhou timiqo kutbo pe kha akeu ye kiu doi jukighilepu eno akivi kela shipe. Isina küpülümi khunoqo ni Dimapur Sümi Baptist akukuhou lo ashi aghungu xükha kutbo pesü woveni ke tukhe shepe pe ighi ani kena. Ningu no aloki vishi panongu sasü lo ani, eno panongu pesü ni kukuhou lo kihiksu shi kho veni ke ghenguno ningu kighini hipau pe panongu shoni pe tsa ani ke. Akukuhou kithe, asa kithe, akithe lo cheghi lo keu mtsa lono. Panongu küxü akitheu shilupeni, akükümsü akitheu shilupeni, aküpülü ashangu kümtsü, ni boni le kupukuno shi, heshe no kuko kirisheghi, khuwol kepu shi, nono kümghatsü peni, ashi aghungu küxü lo, ave save mono, shilu save mono, alo kivi, alo kughuno khü khuwol peni ke, niu kükümgha pesü, panongu shou inpe tsa ani, eno alo kivi shi, akuko hipau lo khüsül kive chouno, axu kushi shilu, alo kushi shilu, ashangu kükümgha, kupukuno shi panongu küxü lo, küphatsü peni ke. Amlo ki kishi panongu küxü pesü olo khitsüghi. Ningu no alo kivi shi panongu sasü lo ake toi kungu ghala aküxü pu kakulo ghi panongu je kihi sülu keu khü khol peni ke nono kümghatsü lo ipi. Amlo ki kishi shikimthi keu pe otsüghi Jisü jilana apa Alhou vilo kümghatsü peni ke khunjuni khuani. Amen. Alhou she, Alhou no nongu kümtsü kümghatsü peni. Alhou shikimthi ani, akighini do lakhi pe thani na puthugho lo ani. Alhou no kime pu Dimapur akukuhou lo, niu lothemiqo momu niu timiqo kutomo khakhasi ghi tsani. Budai khashighi ighono amlo kiqi shiakeu ye akhi lakhi kini la chepe kemu asakhi alo kepu toi shi igho cheni pu amlo kiqi shiani. Pucho buzü Alhou küsü shiapu aküsü leu chekeno na aghime aghi kepu toi. Ighono khashi mgha keu shiani. Isinaghi pama aba chepu. Aghungu kithikele, aghungu kighithele ighono kuchuku kighithi phiyelu keu. Eno ningu no inikhu akeu lo Alhou no itaghi niu lothemi khakhetsü pu. Akukhu thekuzü sikeu lo tokulu shilu keu. Ningu no pama aba chepu je shuphetsü ghi. Akukuhou no itou no akighini dolu vekethu khau no ashepe gholo itaghi axamunu pikive keu tipau akipkhe lakhi ki kümatsü ne tuani. Eno ta pikive keu ye wa. Ina aje kutsünge no okra aba chepu shikimthi hilo ikuko tsüpeni shiani. Doctor Shelley Sue. Doctor Shelley Sue. Li ye Doctorate of Theology phiva New Testament la. Ipu li ye late Hokshe Kiho eno Inoli Iholi Kiho United Colony Fellowship la khasüpe singwa akemi. Itehi li ye Trinity Theological College la lecturer shiani shipi li kilekthi sani. Akiniu no Ino Anoka Yeptho. Ino Anoka Yeptho, Akithiu Heshiho Yeptho, eno Inoli Shikali Yeptho, IVLRC Fellowship la akemi, Thekuzü lo ipeghi lukeu, NSSB lono ipeghi, LDA cum Computer Assistant Power Department la. Akukuhou kichiti akighini shiakeu gholo, oküzhou shitsa pephelu ke akishe oküzhou tsani. Alhou no itaghi alau shi oküzhou khila kümatsü peni. Oküzhou no Alhou sükümsa shighi uthulakhi oküzhou ala khokhinetsü peni shiani. Ishi kiu akimchi shi toluva kela, hina shikha kumo kemu, ajo aje hipau pükhüpesü aki vishi. Ayeghi la eno kungu ghala momu Alhou küdau ashilaghi ajo aje kutomo shila peni. Kiu kümla kükütha mla ithangila Alhou no kuphu tsa peni ke, ningu no pama aba chepu ghenguno ishi akighini shini kemu akhomi qono uthulakhi ningu ala puthugho ni. Ningu chaqo shi akighini shiluveni. Hallelujah. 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 Akiqheu, akiviu Jisü. Nono okikimiye eno okipikini pesü, nigholo ngotsike oshikimthi ani. Alhou no nono kiu ghola lono, o timiqo ishi khakhetha chenikelo. Nino oji shekhe no oji pianike. Akimchi, ameka, eno. Doctorate title ithulu vekeu lo, Ampeu no li khakhetsa na lo, oji kubu kümla pe kholo apelo. On tiküzü keu no, NSSB la, Ampeu LDA cum computer assistant la, o Ampeu Jisü toplu shilva keno, Alhou no, o Ampeu pashikum totsen, keu Ampeu ashene gha kümla o ni shengi totsen la, alu kütsüghü nanu kithe pesü, nono Ampeu ni kushikum totsen, akümla la, apaqalu akiri kümla shilva. Ishi tomlu akeu toi, ighini keu lo Ampeu Jisü ngana taghi, o niu lo toktomo khakhatsa pe keu shikimthi ani. Ampeu toklu hipau ye nono tsike, o shikimthi ani ke, metagha lau shikimthi, kuputsa na kümgha na khakhatsa pe. Jisü chelem. Ama apache vutsi keu lo, nimlo ki kishani. Akukuham na, niu lo themqo, ashi aghungu lo, khakiphe eno khakikhe pesü pu tsülopi, momu akimchi shi ikiphe tsülopi ovla khinjo akeu. Nono ishi ishokipeghi niu lhothemiqo eno niu timiqo. Küpükhi tsüpüzü tokulu sakhi kutomo pesü ningu tsa ani ke shi sheno oshikimthi ani. Isinaghi niu Doctor Shelley eno athiküzü anoka. Pamana, pama küxü la kümsü pulo chekeu kiu tolu kela akhomiqo no amlo ki kishi nikighini hipau betsa ani ke. Huke ghule kela okikimiye ghili, nono tokulu pu küma tsükeu ghili kümsü na vena sake. Kiu kümla la küsüpu mla ani kela, oye kipe ghenguno mla lupe, ashi hipau la khakhe pu ghenguno mla lupe, eno ojuküpu kutomo chula penke pio khinjo ani. Amlo ki kishi isina, tokulu pesü pama apache pushou pu tsükeu lo akhomiqo no, ighamku shikimthi ki otsü, eno pama küxü lo itaghi, sükusho, tujo hejukeu, akukpu akikheu sasü cheu tsa penke, pama küxü pesü olo khitsa ani ke, Alhou no pama küxü jukto züghi sasü cheu tsü penke, tokulu Nazareth nagami Jisü jeno inkhuani. Amen. Okjo pola chingwa aghütsü pinchani, akukuhou no ashipe. Amlo ki kishipe ngo. Ho axamlu pikive keu tipau okjo snake tani. Au khukutsüni. Alhou no kümgha tsüpeni. Akimchi kighini pethave keu lo, Alhou qhekumo shikimthi, kükümgha shiluvai, ningu itehi aküpüghü lo aketoi, akümla gho, lukepu shivai tighenguno, aghinimiqo shikimthi, nongu pelo nighi igheno, küpülümiu kükümla gho, khaküsü lupeni nongu küsani. Akümla gho, luvekethiu, new ex-chairman, Board of Deacons, ino Khatovisu PWD Supply, pa gholono akighini shikepu shinani. Ningu akümla gho lo akedolo, ali akikihi 270, 270, pheghi kepu shini. Achineki akitheu shine kuto akeu lo, ampe hipau lo, paghi tsüvekemi ina ishi phisüve tsüni. Aghinimiqo no tavena paye ashe shina iloghi vetsüpeni. Semadilasa, H Hukato Kiba, New Veti, Sasilisu, Shikto Shohe, Mrs Shikavi Shohe, Hoto Awomi, John Shohe, IVLRC, Mghalu Awomi, Kheka Jimo, Botoni Nipato, Rupa Yeptho, Khuvihe, Honito Jimo, Iwoto Achumi, Town Area, Dr. Katoni Jakhalu, Lutoi Yeptho, Walford Sa, Tokshe Yeptho, Burma Police Colony, Hekani, Asheto Aye, PWD Supply, Engineer Roshito Yeptho, K Vika Jimo, K Viholi Yeptho, Northern Bosti River Belt, G Katoli Aye, Ashibo Kiba, UNBB, H Nagaho Aye, Mkukthu Mkupdiu, Khuvli Awomi, Ihoshe Muru. Shalo shighi, akighini shi tsünkeu no ikuchekela. Shikimthi kümlagho hipaqo lau no ithulu akeu pitsüni shiani. Shikimthi kümlagho aje kaha kemu Town Area. Shikimthi kümlagho Inoli Ino Asheto Aye, BPC. Shikimthi keu kümlagho Kanika, Ilonika, Toika eno Likita A Yeptho. Itaghi shikimthi keu kümlagho Ino Inoli Vishika Daniel Achumi. Hipaqo lau no shikimthi kümlagho sütsa keu ghi akighini shi tsüpeni shiani. Akighini shiveni. Tiqheli, tiqheli, tiqheli Jehovah ni pa Alhou. No ye mlho lhou ke, no ye itei lhou ke, eno no ye alokupuju acheuveni kau lhou ke. Akishi akikihu, sükümsa eno shikimthi keu kümtsü utsüküzü ke. Hallelujah, Ampeu Jisü. Atsala hipau ye, aye khana, Hallelujah, Hosanna pi oje pi oje shekha keu tsala. Aye khana oje pi akeu tsala hipau lo ni Dimapur Baptist akukuhou ghi. Aküpüghü kivi mlana. Oje pi oje shekha keu küpüghü lo. Ighil vekemu kümtsü no azu thul tsülo. Khu pelamu kümsü ope kivi lo kemu. O phughiva keghono o kükümgha küsa chetsana, kümtsü belana ghi wo keghulo kila, o kükümgha kivi ithulu alo kivi shi, wolpe kipu kümtsü kümgha tsüpe ngiu lo khanchuani. Küpülümi kümtsü no alo kivi shi, atsala hipau kümsü lu ghi, o chini kile ghi pu vilo kükümgha lu ni pi ghi keu gholo, aphi Ampeu no akümla gho shi ighivai. Tipau gholo no nono kümgha tsü kiu ka akini jeli kapüsü, pütüta no akimiji khana, omla ve keu nono ithulu vai. Pütüta ulo, khuno keu kimiji, khuno keu lakju, khuno keu küpüghü lono omla ve akina, pütüta ulo aphi lono Ampeu no ithulu va ke. Tighenguno no, khokshi le kütsüwi olkhi keghono no. Miji pulo no olau lajue keu eno omla ve keu kümtsü lo o kükümgha khokshi le pu tsüpe ngen tighengulo khanchuani. Alhou she, atsala hipau, aje kipi tsala. Shulukeu ye, nono, akiniu ayeghi hipau lo ighikela, Jerusalem no, okka phughi shipüzü no, ayeghi shou aye peno kuto akeu ye kipde shighi, nono, Jerusalem lo hutu lo keu tsala hipau keu toi alo kea. Küpülümi qo no alo kivi shi atsala hipau, oje pi oje shekha keu lo, ningu pele no osul peke gho ningu mlo ki kishivai. Eno no ningu kümtsü juthulu vetsa, eno ningu kümtsü kümgha tsü nangi pe aküpülü shilva. Aka kini khije hi, oghi ningu qo no, heküsüve tsa keno. Okakini heküsü lukimiqo kümtsü shoghi nono kümghatsülo. Peithani no kutomo angu pela neghi, akakini ipuqo iqo omsakhi, ighikhi, kutokughou keu lono, peitha lupekipu, eno uzukuvi shilupekipu nono, panongu loghi akümsü kivi no alo kütsütsü apenike vilo khunjuani. Alo kivi shi, o jelo no tsala hipau, o shenikeu mla lghe, ighi lukeu lo, ighi kulumi kümtsü kümghatsü ishi penikehu, shikimthi gha sekcho pupe, Nimpeu Jisü akimtheu jelo no, nipuni lo vilo kümghatsü penike khunjuani khuani. Amen. Loshe. Aqhokighi kümla shivetsü kimi eno akeno shivetsü keu Ampeu no kümghatsü pene. Ningu aküpolo aketoi tiye Alhou kishele kiphe doi ghiva. Ado eno akache pesü niu youth choir qo tsüani. Kiu toimu alokivi kije lono Alhou shekhelu keu lo, ningu ghitiphu xütsü Alhou shiye je pitsülu keu lo, Alhou no niu lothemi, panongu kümtsü khü kümghatsü pene, hiye ighingikeu tiqhelu kutolo ningu mheghi ke, akighini lono panongu chokhe ani. Ningu itehi Bible phinikeu doi ghiva, ino Tokto Jimomi Xüvehe Colony, Leshe 132, ajo 78, philupeni pa kusani. Atughushi Ampeu Alhou shikimthi ani, itehi no kuchou isü phinishakeu, Leshe 132:18. Ino tile David ghenguno akibo lakhi mini ipeghi penani, iu nukishe ghenguno akulu lakhi ino kutope khivai. Ino akukujo pu pesü pa ghumi pipe nani. Ikemu küka kütsüqo no pa shou ipuvu nani. Kümtsü shikimthi. Pije betsükeu do imtsümishei, kuchou space betsükeu lo Alhou no, okhala kümgha tsübini, chukulumi mgha keu shilubini, ningu itehi Alhou shepe do ighivai. Alhou qeliu, inoli Hentoli Vishe, Associate Pastor, lino pini akeu tsa toye, akütsü kükho pa pipelo, ado kivi pesü ni tsapiliu tsani. Alhou she. Kükami shou kükau Nimpeu Jisü Khristo je shekhe shikimthi ani. Shi atsala hipau lo Jerusalem lo timiqo no Nimpeu Jisü Khristo ye kükami shou akükau kepi alo kivi shi pa gihu eno ikhilu keu lo kivi petha pesü, ni kukomi süna Palm Sunday hipau lo kohe ighilo akimi kichi tikümtsü lau küsajelo ani. Isüna Alhou shepe shilupeni keu ado kivi Alhou no ikümgha tsü eno itaghi tipau gholo new senior pastor kümtsa mla kha akimi eno aküpüghü kümlami qono ado hipau ikümgha tsü ke kümtsü lau shikimthi ani. Ni kukuholo amti toikeu, vovekeu lo ino pe ake toi, timi eno amqo aloji ithulu acheni. Isüna ighono ju khekulo shi tuna nanu kivi, Palm Sunday, hipau ye aki khekeu keno, ninguno tuna nanu lono ithulu püzü Alhou shikimthi ghi, kümtsü no alo kivi shi Alhou shelo akeu lo, shikimthi keu pesü ni beautification committee qo tsü ani, ningu ye ju kivi doli ki ithulu ani, kemu panongu ghi cheghi me, ighono ichemi ghi mla cheni ke shilikhi kumo püzü alokuthu lo, Alhou no nongu kümgha tsü peni. Lothemi qono ghushoghili eno ale kikhe kighe shi Alhou je pivetsü kelo ningu kümtsü no mgha luvai. The ningu Alhou tsa chiluni ke ina kighini shiveni amlo lakhi shini. Ni küxü eno ningu lo kümtsü pighi akeu, Nimpeu ni Lhou, o je she o shikimthi ani. Wovekeu ghulo kilo, nono tungkupu Isaiah vilo pikeu ye. Tsütsü gholo akhi no, atsütsü lono, ayeghi lo ikighi keu tiye khilemu idi kuve chemoe. Ikemu tipau huno, ayeghi ve kümtsa püzü, akhabo ipeghi chekeu toi, otsa shiphekeu tipau ye khilemu kümsa idi ighi mono ni pike. Isüna, otsa keu shipheni keno, khilemu kümsa idi ighi pekevilo. Ikemu tiye athi kivi kutomo pithilu nongu kepi, o shopukhu be ani ke. O khache kighi lo shipishini ke puthu ani. Nono kiu ilolo müzüsü tsükeno pesü ashushune, nono ipi ithatsü lo. Chilune kuto akimi kini mlo kükümsü kümtsü khakhitsü peni ke, Jisü je lono Apu Alhou vilo khunju nikhuani. Amen. Alhou she. Jisü no Jerusalem lo iloghi keu ye xüghili lo anticlimactic shipe püani. Xüghili lo khilemu thosü lo shichemu keu, Jerusalem lo timiqo no ahukulu ihulo molo keu, isüna ninguno hili shipi akelo no, kutoi ahukulu shi iloghi keno, ninguno ithulu ani, ithulu vai. Ahukulu pakta keu, Jerusalem phughi mbumghoi keu pakta keu shi, Jisü ye akükau ke, ipi pa ikhilu, pa gihu, eno pa sasü, eno ashekha lo ye kiu shive keno, ninguno ithi ani. Panongu kuphi, panongu hebe phi, pesü no, gadahati, itehi ningu ye khurha, ipi ani. Ke khurha sho betsüpüzü Jisü pelo tili hi qape. Jisü no chekeu laghi lo aphi khatsü. Eno amsabo lokamche pesü, Hosanna, Israel kükau cheni ke, David kükau cheni ke, pa shelo, timi kümtsü no pa shelo, eno pa kümgha tsü lo, ipi tili hi timi kümtsü no, ighamku Ampeu Jisü Khristo sheke. Pharisee mi no Jisü vilo pe, panongu ghasü velo, panongu lompi velo, ipi, ikemu Jisü no panongu khochile keu ye, panongu no ina khoi ve ye, atuqo no ighamku venenge, ipi. Jisü ye kükami shiu kükau, ampemi shiu ampeu, ala kishi kükapu, eno aje kütau ghi pesü pa kütakeu pesü pa tsüpe püani. Ninguno Old Testament lo jukelo patriarchal blessing ipi keu tipau lono, Jisü pesü itaghi aje pa kütakeu lakhi tsüpe püakeu ye, Jacob no pano liqo kümgha tsükeu, Judah kümgha tsükeu aje pa kütakeu lono kümgha tsükeu tipau lagha lono Jisü ighi keu ninguno ithi ani. Bothubo 49 ajo 8 lono 10 lo Jacob no pa tianuli, pano liqo kümgha tsükeu. Kughou pano Judah kümgha tsükeno ishi pe. Judah, no ye uthiküzümi no shekhe nani. Opunu liqo no ozülo pishikho nani. Judah ye abong shiu lhothe lakhe. Akükau küsü ye Judah phemoe, küka küsü ye Judah phevemoe, ipi Jacob no panuli kümgha tsükeu ninguno ithulu ani. Judah kughouko lono akükau David ipeghe, eno Jisü Khristo ye akükau David pichope pa aketoi, Judah lagha, eno akükau David lagha lono ighi ke. Jisü Khristo Messiah ye Lion of Judah ipi alelo phe acheni. Eno ninguno kuchou isile ithulu acheni. Judah shiaye lo pa ye abong shiu ke, ipi PX 5:5 lono ninguno ithulu nani. Jisü punu mphilo ampe 700 züu, tungkupu Isaiah no keu pichopu tsükeno azü na thaghi pitsükeu tipaqo kümtsü shikupu sighe. Isaiah tungkupu likhi kumoe, ikemu Hosea, Jeremiah, eno Micah, panongu no keu pitsükeno tipaqo kümtsü shikupu sighi ke. Timiqo ye Jisü no ampe 33, ayeghi hipau lo kha ke dolo, ado hami ye kuchou no Jisü ye khu keno mtha vekeu, kimchi mla vekeu, Jisü ye khu keno kimchi mla vekeu khudo shipe püani. Ikemu kughono Jisü no Jerusalem lo iloghi keno, athudo hipau ishi ninguno Palm Sunday tsala ikhilo akeu, atsala hipau lo ye timiqo lolo hiye kuchou no akükau ke, hiye kuchou no kükami shou akükau ke, ipi püzü kükami ikhilu chekeu ghola lono, eno tinguno akiqheu shighi, pa ikhilu, eno pa gihoe. Thosü lo shichemo keu ghola lono, ighamku pa shekhe. David nu akükau cheni ke, kümtsü no pa shekhelo pe, Hosanna, Israel kükau shekhelo, ipi ahukulu pa kütakeu shi, Jisü ikhilu pe püani. Jisü ye atsa kiviu 24 lo ninguno jukelo, Jerusalem lo iloghi keu, Mathi ngo Mark pamo ye, hino atüghüu shi, 61 iloghi keu shi ithulu ani. Ikemu Luke ngo John lo jukelo atsa kiviu hikuma lo ye, Jisü ye 46 lo Jerusalem lo iloghi pe püani. Luke atsa kiviu no pikeu ye, Jisü no atsa lo 41 shi akelo, shikimthe nikeu ghenguno Ampeu mla keu shi Jerusalem lo iloghi shipe. Eno itaghi ampe 12 shi akelo, Jisü no ampe 12 shi akelo, heche kulughulu shinike ghengulono Jerusalem lo ukeu ithulu ani. Eno kughono tüghami no Jisü ghujuni pa sau keghulo kelo Jerusalem lo achineki kütsüqa lo sai kupüzü nono Alhou nu shi aghi ye, hile no ikiqivelo, hile no ileqivelo ipi ke. Hiye Jerusalem chineki lono ke. Hili Luke 2 lono ishi ithulu nani. Eno John lono ithulu akeu ye, Jisü no Jerusalem lo ilokeu ye, heche kulughulu ghenguno ilo pe püani. Eno achineki shikimthe nikeu ghenguno ilo pe püani. Eno aizü kuchou lo timi lakhi ampe 38 kutomo sa chepüzü Jisü no shiphive tsükeu tiye John 2 lono ithulu nani. Eno atsa kiviu 4 kuchou lo, ninguno 4 kümtsü lo jukelo, Jisü ye ishi hi Jerusalem lo ahukulu shi pa sasü keu atsala hipau ye atsa kiviu 4 kuchou lono ithulu nani. Isü no ninguno atsa to shipüzü ithulu akeu ye, akütsü kho pa pipelo, ipi keu no ningu tsa to shiani. Hiye ale 2 lo ninguno, crown him with many crowns, ishi pi ninguno ithulu nani. Hipau kighi ye, Jisü ye akütsü kho kümtsü ithulu küzü ke. Jisü ye akütsü kho kümtsü ithulu küzü ke ipi keu. Diadem ipi ninguno tighi ithulu nani. Akütsü kho lakhi ye Jisü Khristo infinite glory, pau shekha ha juküvü, eno pau authority, pa küka dipu lukümkha kumoe shipe. Akütsü kho lakhi ye Jisü shekha ha juküvü, eno pa küka dipu ghenguno akütsü kho lakhi ye lukümkha kumoe. Ninguno Bible lo jukela akütsüqo ipu kiqi, amchipu ye power, aküka, eno itaghi victory, tokulu ghenguno, honor, agigihu, eno royalty, kükami küxü mlakiphe ishi pi ani. Ike hipaqo kiqi lono akütsüqo ipu tsüpe püani. Jisü Khristo ye keu ghenguno akütsüqo ithulu küzüpu keno ninguno Bible lo mütsümishei ithulu ani. Atughu shi ithulu akeu ye, the crown of the Lamb upon the throne ishi pi. Aküka lakhi lo ambeti kütsüqo. Ninguno Piyeküsü 5 aro 6 lo jukela ambeti eno beheriti lakhi ghi khini ye aketoi aküxü tsüvekeu ghenguno Jisü ye akütsüqo ipu ithulu küzüke. Timi no akumo akükau lono pa ngukubeghi, pa pithini ke ghengulono, pa kütakeu shi pa pishi buju kemu, inakhoi, aghokulu shi, akithi tipu puluvekeu ghenguno akütsüqo ipu pa tsüküzü ishi pi ithulu ani. Akiniu shi, the crown of the Son of God and the Son of Man ishi pi. Timi nu eno Alhou nu kütsüqo. Akütsüqo akiniu ithulu akeu ye Jisü ye Alhou aye kini, dual nature. Tiye timi shipüzü, ighono ayeghi lo ghicheghi me kümtsü pano puru shiru, eno pa ye Alhou nu ghi ke. Saje akhela pa ye timi, eno saje akhela pa ye Alhou nu ke. Ayeghi lo kükami khunomu shimlakeu, ayeghi lo Alhou khunomu shimlakeu. Jisü no tolukeu tighenguno akütsüqo ipu pa tsüküzü. Akütsüu shighi, the crown of love. Kikimiye kütsüqo, Rome akedo 5 aro 8 lono ithulu akeu ye, ninguno akhine msha lono, pano ni khine ghenguno thivetsü. Rome akedo 5 aro 8 lo ithulu akeu ye, ninguno akhine lo aphi lono, pano ni khine ghenguno thivetsü ke. Pau kikimiye ye, kungu ghalo, kungu mi khunomu, azaku pujumo keu, ichei merumo keu, aghi me kithikhe, aghi chaghi me kithikhe dipu, aküxü no agha shivekeu kikimiye. Aküxü no agha shive püzü kikimiye dipu ningu lo pephe piye keu, tighengulono akütsüqo ipu pa tsüküzü ke. Ninguno Alhou kikimiye ghili lephe acheni. Pa kikimiye ghili, hipau ye keghulo kilo liküküzü kakuno atsütsü chive nani ipi ninguno phe acheni. Abidiu shighi, the crown of life. Aküxü kütsüqo, Johan 11:25 lono ninguno ithulu nani. Jisü no Martha vilo pa kichi no pikeu ye, pa ampi no pikeu ye, niye xüchile kulu, niye aküxü pu, khunono isho pulu beni keno, pa ye thive namu xuluve nani ishi pi. Niye xüchile kulu, niye aküxü ke, eno khunono pa shou pulu beni keno, thive namu ita xuluve nani ishi pi. Jisü ye pano Alhou nu ke ghengulono pa likhi no xuluve nani ipi pimoe, ikemu khuno pa shou pükhu be keno tipaqo ghi xuluve nani ipi. Pa vecheo no akhine kümtsü aküxü pu pesü tsüke. Pa launo aküxü pu ithulu ke ningu ye. Tighengulono aküxü pu kütsüqo, pa tsüküzü. Apungu shi, the crown of peace, külakishi kütsüqo. Ephesian akedo 2 aro 14, 15 lono ishi ithulu nani. Paul no Ephesian milau ye keu yesü, akedo 2 aro 14, 15 lo eno ishi pisüni, kuchou yesü akitheu lono pisani. Kughengu Khristo ampi no niu külakishiu ke, pano ashiaye kini pesü lakhi shivetsü no, pa phimpi pesü ningu dolo, kije thape kimthi kile chekeu tupi hephovetsü, tiye ayeza lo aza kütsü, eno akhu aye jeli kümtsü shiphavetsü keu lono ke, tishi anguno, pano timi mqo kini pesü, palau timi kithe lakhi shi, kugholo pheno külashitsü. Jisü no ayeghi hipau lo ighikeu vecheo no, Juda mi ngo, Juda kumomi dolo külakishi süghitsü. Ghuthu lakhi ye tüsümi ke, inami ke, kupo kichemi ke, ipi pichekeu, timi gholo, aqo agholo, lüthü küxü lo, lajupu kühana achekeu, pano külashitsü. Ayeza lo aza kütsü, eno akhu aye vecheo no timi dolo kije thape pa achekeu, shiphavetsü, eno hephovetsü, ite hili pisüluve ketoi. Ayeza khipaqo no koktha, lektha, dimdolo sighi cheni keno Alhou pulo shini ke ghengulono. Ayeza tipaqo ghi ghulo lakhi ye, hephove masa keu, shiphave masa keu shive cheni. Jisü no cross lo süthau vekemtsa, Juda michine kilo, koktha bo phi, atsüqa lono iqi abo phi kutolo, ala kini shi ixü kütüta shiveke. Jewish mi ghenguno achine kiye ighono akhoto ala khe, hiye pano ghenguno the center of their worship. Alhou mla chekeu ningu toi achine kipu, ighono akhoto shiche. Eno itaghi pano ghenguno hiye national identity as ancient Israel ishipe. Pano ghenguno hiye, khaghi no panongu ye Israel mi kepikeu tipau shiaye, kimchi tsükeu shighi, akuko achine ki tipau lo che. Ishi ni Dimapur mi no, akuko hipau ye khaghi no nino puthu phekeu ke, ni Dimapur simi kuko ye nino khaghi no iti lono kuho ighikeu ke, ni ampe kusho hili kuho ighiva ke, ighono kimekhi la, ighono kimekhi, akuko hipau kimekhi, achine ki kimekhi, Alhou mla keu gholono itaghi, ni ye Dimapur mi ke, ipikeu achine ki hili aloi loi khabzü, Alhou shi akeu likhi kumo kemu, putosu no pishipo, achine ki hipau ithulu kelaghi, alo sikhi. Hami ye küsükini shibzü, achine ki lo ighi mla vekeu qoghi online lono, achine ki ithulu keghulo kila, ighono alo sikhi. Alo sikhi eni tli khabzü Alhou tsa chilu cheke, tli hi lo bzü Alhou pütsa cheke we, ala kü tli kha cheke, ithe küsükini mi ighi mo vekemu la khüla no nongu aghi lu vekene. Hili lo ghi bzü Alhou shi achine, eno ighi mla vekeme tishi kümsa ane, tishi achine ki kimi achine. Tihu toi Jewish mi qoghi Jerusalem chine ki pano ghenguno, ighono akhoto e, pano ghenguno ighono akhoto e, ike achine ki hipau, alu, koktha bo kütha ache, outer court ipi bzü tiye kümtsü ghenguno khakhi tsükeu, the holy place, akimthe a, ipikeu tipau no achine mna, achine kümla shiche, tili hi akulogho pekhi, akipe pulo, Alhou mla keu shokhi che shipe, eno koktha bo nakhi phi, aküthü lo ye, the Holy of Holies. Akimthe nguno akimthe ipi bzü tipau lo ye, tipau alu ye, Aaron küsü anipa ipeghi vekeu. Khaghi Aaron no pechekeu küsü anipa ipeghi vekeu, eno atulu phakini lo pulo shokhi ye pesü khikeu. Tsünkhi keu kipti a ame shoino shikeu, eno itaghi pulo shokhi bo hu ame shoino ako bidi lo küzü pekhi vekeu tipau qo ache. Ipu hi akimthe, nguno akimthe a tipau ye ampe lo ghutla khelikhi, achine tou likhi no ilo nani, tighi pa likhi no pa ghenguno, eno timiqo khine ghenguno ajipe mo kela ye ilo moe. Ighono akimthe kuchou shi ache keu tipau. Nakhi phi hipau atughu lakhi shi ayeza shibzü no mla keno hili ninguno ipe kulumku tsügho aro shighi lakhi lo ithulu nani. Atsüla, hughai eno akuhu yeho no ngo phephe keu phi kipili pesü nakhi phi mla lo. Tilei kütsa kügha shi cherubim shisü lo ishipe. Tisheno nakhi phi khipa cheke. Nakhi phi hipau ye, au khakucho feet 30 kutolo ishipe. Eno akishi launo, au ye bidi kutolo ishipe. Aphepki ghenguno, ighono ipi mhe shi jupili lukeu kumo pu, ighono shisho keu lakhi shi, pakta keu shi, nakhi pa cheke achine kilo. Ike nakhi phi pesü no achine kilo, bo thape pa keu kikhi ye, timiqo ye akhine ghenguno Alhou launo kütüta shipe ani kepikeu. Timi khine ghenguno Alhou ngo timi dolo kütüta shipe ani kepikeu. Kughou Jisü Khristo no süthau vekeno. Nakhi phi hipau aktsüqa lono ikhi abo phi kutolo ala kini shi ikhi kütüta shive shipike. Jisü Khristo vecheo no ningu akhinemi eno Alhou dolo külakishi süghütsüke. Tighengulono külakishi kütsükho ye Jisü Khristo tsüküzü. Aktsüghou shi ithulu akeu ye the crown of heaven ashekhau ithulu akeu ye. Kungugha kütsükho. Kungugha kütsükho. Apostle mi akedo 1 ajo 6 lono chi khakhila. Jisü no kishi kungugha lo ikuvekeno. Hili no ithulu nani kuchou isi akitheo lono phisani, Apostle mi akedo 1 ajo 6 lono chi khakhi, peghi aghi kemi kümtsa jukhani, niye kuchou isi akitheo lono phisani. Ikihu, panongu no, kumqo pe akelono pavilo ighiju. Ampeu, no ye hipau ghuloki lono, Israel mi lau, kükakha tsüchile nani kea. Pano pi, apuno pa küka lono kughovekeu do aghuloki ye, nongu no ithima sakeu kumoi, ikemu kughou nongu shou, aghungu kimthe ighini keno, nongu no akumto ithulu nani, eno Jerusalem, Judea kümtsü, Samaria, eno ayeghi shekha kutolo, nongu no ishepemi shinani. Pano hipaqo piveke thiu, panongu zülono paye kungu saikuve, eno khünküsü no panoqo nhethe lono pa sauve. Pano uchekeu panongu no ju akelono, timi kini aphi kimiye pepusu panoqo phivilo ipeghi, eno pi, O Galilmi, nongu ye kushi atsütsü lo jupuka ania, hi Jisü khu, nongu launo kungu ghalo saikuva keno, paye kungu ghalo uvekeu gholauno itaghi ighinani ishipe. Ayeghi lo timi khu nomu shimlani keu, kushuku kha kütsasa Jisü Khristo no sasü küpüghü püzü toluveno kungu ghalo ikuveke. Paye akighini likhi shimoe, ikemu anhezü pije. Paye qakeu likhi qamoe, ikemu atsüni hizüno aji toi iji ikighi ipi ningu no kuchou yesü lo ithulu nani. Ningu Christian mi khu nomu pukhemlani keu ghimeke. Ningu no alelo phe acheni, kütsü kukho pa pipelo. Ale hipau iqi keu ye George Job no iqi ke. Ningu ale kaku 15 lo ani, asa thi ishi ithulu nani, kütsü kukho pa pipelo, akükau, Verity, kithi shou toluve, pa zaku ithulu ani, kungu mighi tile jupuku mlave, aki pishikho pengove, tiye kichikhipu, lokutu küxü, tsüniye, pano kithi thekhi, kütsü kukho pa pipelo. Jisü ghime tipau ye, kungu mighi jupuku mlave, ipi ningu no ithulu nani. Aghime kitikhi shou toluve püzü kungu ghalo ikuveke. Ningu le kaku lo 47 lo, tile yepu ananima ipikeu ali hipau, ni ighono ali hipau ilo cheni. Ino center lo mla chekeu ghulo kilo, cheke lo, timi thiveke, ningu staff qo putholo no upüzü ali phe ai. Ali phe ake ningu ali chi phe ghi shi akemu putho shive pu ningu ye, wove kepu ghulo keu tove ke ningu no, tile yepu ananima, ipikeu phene, ipi akemu tsa, wove nkeu do tove püzü, wove masave, ike no ipi vilo staff lakhi ngo akeu vilo, leni ali hipau pheni shikta akela, ipi lo ali pheni shi akemu, wo masava ke wo ni ana ishipi. Tishi pheni shikhi wove keu, pheni shikhi wove keu tipau ado kusho shiva, ampe kusho shiva. Ikemu tipau ighono kümsü lo acheni. Ali hipau ye atsa thi hi toi ani, asükumo ngo khekela ningu no, ali hipau qo phe acheni ke. Ino ikhulo kikhi kilo ighi kelo, kütsü kukho lo yepu ananima. Ampeu küka lono inikhu mlani. Ngulho phaha kemi saghini, ju küvü tsala lo yepu iu shini, kha kulu zülo ningo kelo, ikütsü kukho lo yepu ananima, ipi atsa thi, atsa hipau ningu no ale lono phe acheni ke. Alhou qhe akeu lo ale hipau qo phekela, ighono nikhu lo acheni, nikhu lo acheni. Alhou qhe ani kemu, ighono puju peju keu süche dolo, pukhemlave püzü, akütsü kho niu shimove keu shimono ni malapi, nighi tamo no Alhou vilo, inikhu acheni, pukapütsa acheni, akütsü kho hipau ye acheni mqo sala likhi kumoe, ningu Alhou qemsala likhi kumoe, ikemu akütsü kho hipau ye, Alhou timi kümtsü ghenguno ke, ningu kümtsü ghenguno ke, isina kuhei ghi akemi kümtsü ghenguno ke. Piyeküsü 22 ajo 12 lono ishi pe, Jisü no ishi ke, julo, niye itheno cheni, mi lakhi kina, kiu mla pani keno tipau khemi, asa khutsini ke pe cheni ishi pe. Alhou no kha kuluni tsini keu tipau ye, ni küpülüve cheono, pau küpü kini pe phenani, new faith. Pütüta lü tsü küpülüve cheono, pau grace, pau küpü kini pe phenani. Ikemu asa khu itsüluni keu, akütsü kho itsüluni keu tipau ye, ni kümla lono itsüluni ke. Ni küxü kishekha lo akütsü kho tipau itsüluni keu tipau ye, pale khikta shi, kügha kepu ani. Ikemu isina ningu no juni shi akeu ye, asa khu tipau itsüluni ke ghongu lono, ningu Christian mi ye ningu no kha ake lono, ni shimpi hipau ayeghi lo kha ake lono, kiu mla masa keno ningu no juni shi ani. Asa khu tsa pike ghulo kilo Christian mi hami ye, vetha pimi vekeu ghi shi cheni. Ikemu Bible lono mütsümishei asa khu ghili kishe kulu shi pipe pa tsa ani. Akhoto shi ningu no asa khu ghili ithulu akeu ye New Testament lono kishe kulu shi pipe pa akeu ithulu ani. Asa khu hipau ye Greek tsau no Stephanos ishi pi ani. Crown. Stephanos ipi akeu ye crown. Akütsüqo ipi ani. Hiye kükamiqo no puchekeu kütsüqo pi amoe. Ikemu aghilimi no toluve püzü ithulu chekeu. Greek mqo ye khaghi ancient Olympic Games ipu ye BC 776 ghulo kilo no huthuve püzü aghili ye panongu no huthupu ighono akhoto shipe itha chekeu first century ghulo kilo, tiqheli atughu ghulo kilo. Küpülümiqo hakutho nikighengu lono, kishi püzü asakhu ithulu keu küpülü pülü masa keno, aghilimi no ithulu chekeu kütsüqo tipau pesü kimighi pepa tsa anke. Roman Empire, Roman mi no khasü pepa keu, khasü pe akemi kümtsü no Greek tsa no universal language hiye panongu ghenguno ina kukhu tsa, kümtsü no peitha keu tsa, shighi peitha ighi pepa ani. Ikihu anile shi Christian shilu keqo pelono vethalu peni keghengu lono asakhu hipau ye aghilimi no kishi tolupu asakhu ithulu cheni no tipau lono kimighi pepa tsa ani. Ike Paul no akhoto shi hipau peitha keu ye Christian mi küxü ye akukukhu ke ipi pepa tsa ani. Ningu Christian mi küxü ipu ye akukukhu ke ipi. Pa ampighi asakhu ithulu ni keghengu lono po kive ucheni. Pa ampighi asakhu ithulu ni keghengu no po kive ucheni shipe. Philippian mi akedo 3 aro 14 lono ishi ithulu nani. Niye Alhou no Kristo Jisü vecheo kungugha küxü lo kulu keu sakhu ithulu nike, akimiji küdau po kive ucheni ipi. Eno itaghi ninguno Corinthian mi atughu akedo 9 ajo 24, 25 lo ishi ithulu nani. Corinthian mi akedo 9 ajo 24, 25 lo. Pokukhu kelo akupomi kümtsü no pocheni, kemu mi lakhi likhi no asakhu ithulu cheni pe. Nongu ye mtha kesha, ikihu asakhu ithulu kepu shi polo. Aghilimi kümtsü no thokha lo alikhi ampi ghasü cheni. Panongu ye pepushu moni keu kütsükho ithulu ni ye hishi cheni. Ikemu ningu ye puha moni keu sakhu ithulu ni ye ke, ipi Paul no Corinthian mi lo pikeu ningu no ithulu ani. Pokukhu kelo mi lakhi likhi no asakhu ithulu cheni shipe. Kemu kungugha lo ye asakhu lakhi likhi kumoe. Kemu Paul no kushena hipau pesü kimighi piye ke ape no shipa ye. Paul no asakhu lakhi likhi aketoi. Christian miqo vilo asakhu lakhi likhi aketoi. Polo. Eno asakhu tipau ye nono ithulu masa ketoi kümsüpüzü polo ipi pepani. Greek ghili lo tokulu kimchini keghengu lono xakütha mina ngo chekeu aye, xakütha lakhi bema seat ipi keu tipau lo ngo che, eno tili no asakhu tsüche. Ike aghili lo akukhu lo ilo kemi no khunoqo no tolu keno, eno aghili lo ilo kemi kümtsü hekütsüpüzü, tile hino shuphetsü no, khunoqo no tolu keno tipaqo je shuphetsüpüzü asakhu pesü tsüche. Ishighi ninguno aghili lo tipaqo gholau no shi acheni. Bible lo ninguno judgment seat ipi ithulu ani, bema seat ipi akeu ipu ye. Küghakütha lakhi ipi pe itha pepani. Ike atsa kiviu kaku eno apostle mi kaku lo ye Roman magistrate eno ruler qo, Roman mi xakütha mi eno aye kipemi no xakütha tsa pikhi chekeu a. Hili Matthew akedo 27 ajo 19 lo ninguno ishi ithulu nani. Matthew akedo 27 ajo 19 lo, tilikhi kumono Pilate no küghakütha lakhi lo iqha akelo, pani puno atsa lakhi palau pipu, ami kuchomi tipau shou khiumu shikevilo, kughengu iji samono, niye pa ghenguno shishe imevai, ipi. Pilate no pani puno Jisü lau khiumu shikevilo, niye pa ghenguno asamono shishe imeva ke, ipi akemu. Aqo kithi no Barabbas khakhivelo, eno Jisü cross lo yedavelo, ipi ighamkau veke. Tilehi Pilate ye, aqo kithi no ighamkau vekeu khiumu shimlave püzü, panongu vilo shipe. Khiumu shimlave püzü pa ye panongu timiqo zülo no aumtsüve püzü, timi hipau kithi. Pano thivekeu, tipau ghimeye, iu shimo nani kemu tiye, nongu makhoi ke, tiye nongu makhoi ke, akipimi hipau ye iu kumoe kemu tiye nongu makhoi, ipi püzü, Barabbas khakhive tsü püzü, Jisü Khristo yedave penikeu, lena ayeza, shupheve tsüke, tiye, hili hi, ninguno ithulu akeu, Pilate no xakütha za hipau, shuphekeu ye, bema seat, küghakütha lakhi lono ke, küghakütha lakhi lono, Paul no Christian miqo ghutu pepa tsa akeu ghi küghakütha lakhi hipau lono, Jisü Khristo no ningu shou kugha thabe nani ke, ipi keu pesü pipe pa tsü ani. Corinthian mi akiniu, akedo 5, aro 10 lo, ishi ningu no Alhou tsa no ithulu ani. Kughengu ningu kümtsü Khristo kugha kütha zülo puthugho masa nani. Eno akivi no alhoksa namu pututa no kiu mla pe püani keno tipau kighi lono asaje ithulu nani ishi pe. Ningu kümtsü Khristo kugha kütha lo nani, nono akivi mla pa no alhoksa mla pe pa no pututa kümla shono kugha thabe nani eno asaje, asakhu ithulu nani ishi pe. Akukuxumi eno ajumi dolo. Aghili lo khunoqo no akukuxu lo ilo keno tipaqo no tokulu sakhu ithulu cheni kemu. Akujumi ye asakhu ithulu chemoe. Ishi ningu Christian mi pula kemi khije hino akukuxumi Christian mi shi ani kea. Eno ningu khije no akujumi Christian mi shi ani kea. Timi no akukuho ghenguno Alhou ghenguno poi kho poi qhi chukepu do ithumla akivishi zümo iqamono Alhou ghenguno poche ikhoche iqhiche kela. Noye tipau gholo itolo ani keu ye, noye one thiliki no tipu akujumi shi ani kea. Momu timi no nono za philo no akighini shuve ani, timi no Bible no achuqu akusho toi, alokuthu lo kuchou yesü shou, Alhou tsa shou rupukupuzü kha kela, noye tipau gholo chechelo ani kemu kea. Timi no akibo lo misasü, ayeghi lo, ameghi ghenguno, akialu ghenguno, atianuli sasü, kighe kütsa la mtomu shi akela, noye akighini pesü, Alhou likhi no, nimheghi kepi, no kiba sasü chechelo ani kemu kea. Philippian mi akedo 3 aro 7, eno 8 elo ningu no ishi Alhou tsa ithulu ani. Philippian mi akedo 3 aro 7 eno 8 elo. Ikemu ino kiu kiu anamu Khristo je ghenguno tiye ado kepi kihivai. Kuchou lo ye, Ampeu Khristo Jisü ithive keu meka puno, thokha shokhaluve keu lono niye, kütau thime ye khoi, avihu kha kepi kihivai. Paje ghenguno niye thime kümtsü phevai, eno tipaqo ye tüpa tüzü shivai, ipi Paul no Philippian mqo vilo pikeu ningu no ithulu ani. Paul ye, pano Jisü Khristo ye pau khakulu kepi, ikhilu vekeu tipau no, ameka pu shive püzü, kütau ye tokha kümtsü, tüpa tüzü kepi kihivai shipe. Pano pe, pano aro 13 lo pano shipe, niye hipau tolu va kepi pe amoe, ikemu ino thime lakhi shichekeu ye, kiu ova keno tipau ye kümsü mave cheni, ikemu kiu azü va keno tipau püzü süsü ucheni shipe. Eno ni asakhu ithulu ni keu no pokive ucheni shipe. Akukuxumi lakhi ye Paul no toi shilu masa ani. Akukuxumi ipi kelo timi khono kümsü keu ye, aghili lo lhothemi ashaji kumtomi likhi no akukuxu lo ilo masa kepi. Aghungu kütau ye, aküpülü kütau ye, lhothemi tiqheli mvilo likhi pe amoe. Ikemu akukuxu ye, kighithimi no kümthami kicheni keu kumoe, kümthami no kighithimi ngukubeni keu kukuxu kumoe. Akukuxu hipau ye, kami kinimi no, kaha kemi aveküsami kiche, kaha kemi aveküsami no kami kinimi ngukubeni keu kumoe. Akukuxu hipau ye layemi no kichimi no, lhothemi nachumi qo kiche, lhothemi nachumi no kichimi qo layemi qo ngukubeni keu kumoe. Akukuxu hipau ye apu aza no lhothemi atianuni qo kiche, lhothemi apu aza no atianuni ngukubeni keu kukuxu kumoe. Lhothemi tiqhelimi shi kümtha ghi aghi luvi, ikemu lhothemi ghi apu aza ghenguno khakimi kutomo ani. Tiye isina ighi kemi dolo shi aghi luvi, ighi mla kemi dolo shi aghi luvi. Tiye okukuphu avehu shi aghi nani. Khile lau phivilo kito kisüghü lo okukuphu avehu shi aghi luve. O kiche kütsü avehu shi aghi luve, o shika kütsü avehu shi aghi luve. Akukuxu hipau ye Alhou qhemi no, akukuxumi kicheni keu kumoe, akukuxumi no Alhou qhemi qo ngukubeni keu kumoe. Kughengu ningu küpülümi kümtsü kugha kütha lo unoni ke. Ningu küpülümi kümtsü kugha kütha lo unoni ke. Nono mla masa kepi kümsü apulaghi mla move cheghi aye. Nono kuphu masa kepi kümsü apulaghi, kümsü lo apulaghi kuphu mla ve cheghi aye. Nono chiu mla, mla mla nama akighini shitsü masa kepi kümsü lo apulaghi shi mla ve cheghi aye. Akibo lakhi lo pastor no apu vilo akighini shilo ipi pepe. Hiye, ni kukho lo pe amo pu khaghi chilu keu tsa. Ikelo ye apu tipu no, tiye aza pullo ipi chipe ipi kipre. Hamna kümsü keu ye akighini aza no qo likhi no shi masa kugha shi. Kümsü keu ghi ani. Hami akighini ye, apu no qo likhi no shi masa kugha shi. Momu ashini mi likhi no shi masa kugha shi. Momu deacon, deaconess qo likhi no shima sakügha shi, akukuhou lo kümlami likhi no shima sakügha shi, kümsü keu ghi ani. Itaghi hami ye, akighini ye ni paji shicheni thono, akighini ghili ni shika akipu kha thono pi kümsü agha ye, tighi kümsü pimilo no sani. Khaghi, 1926 ghulo kila, ipu pasü, isü papu no, ayelu tighi mshibzü pasü shepke, acha khila, khaghi ite alu kuhu pachi keu, ahuhoji, khaghi ahuhoji shipchi keu, ahuhoji la, alu vebzü, akukuhou lo ighimla venenke, asü puhu la akighini shi süvetsü lo pu, asü puhu peghi shipke. Akighini kuto ye ameka shi kümsü chekea. Achinemi kighini kuto ye akhoto shi kümsü chekea. Momu akighini meka kishi mamüzü ghi xü ghi kea khaghi. Ayelu tighimi. Eno Christian shi tighi. Eno xükithe tighi la kishi akighini kimi ghi kena ninguno kümsü run shi ani. Hami ye akighini meka miche mlabzü akighini ghili pepa ye. Inini shimo keu ghi acheni, shipini lono sai, kümsüpini lono sai, kümsü kithe juni, akukuhou milakhi ye, Christian mi akukuhou milakhi ye, akighini na sasü cheghi masa ke. Greek mi, akukuhou lo ilo kemi ye, panongu no qo khipe lo keu ghulo kila, khilemu ngo nne keu chukhu, momu atha kupu, tipaqo chumo ishi pe, kemu panongu ye atha küha keu, momu qo khipe tipu ye exercise, apheu khacho no kishipu mthithe shima sa kena tishiche. Panongu ye zini shike thakhi zümoe, momu panongu no akichukhu loksa chumoe. Zini shana ma achipulo ithughive, momu keu no achipu kena, ashino pulo keu, tipaqo kümtsü milive buzü, kishipu akukuhou lo ilo keu no apheu achipu shena, mto buzü, tokulu shilu masa kena, pükapütsa bu, tokulu shena asa khui ithulu cheke. Tihu toi Paul ye, Christian mi lakhi pelono, aje no pulu keu shipeni shimoe, pulu ani kemu ili lai pulu peni shimoe, pulu ani kemu ni kichimi mthemo, pulu ani kemu ni chukhu mthemo ghi pulu peni shimoe, pulu ani kemu ni kito ni kisighimi ye ni sasü khüsü saghi pulu peni shamoe, pulu ani kemu omlolo kokütha lekütha khapusü pulu peni shamoe, pulu ani kemu timi qo danya daghi, pano kushinkea, ipi timi phimo kihumo ghi, timi thai gha ghi, pulu peni shamoe. Pulu ani kemu ane kusho achipo khapusü pulu peni shamoe. Pulu ani kemu timi khakhelu kepu shakeu lo, timi ghesü khighi, pulu peni shamoe. Pulu ani kemu timi pulu püsa ghi, pulu peni shamoe. Pulu ani peni kemu ni ghuthu ni ghi phila, ami kucho shimo veghi pulu peni shamoe. Pulu ani peni kemu timi khine uno akhoto shi chikepu ni khine kümsüma veghi pulu peni shamoe. Pulu ani peni kemu Alhou pelo ni kümgha peni, kükümgha ghengu likhi no pulu peni shamone ni kukhomqo. Nono Alhou vilo kuchikeu thime, ithumla na mu Alhou ye, o pelo no pap shop. Pükhu kipe shi, aküpülü ithamono, khüpeni shiani. No ye aveksa shilo küsa, küsükini sasü kusho laghi luve. Kiu, kiu, tukhoto sasü kusho laghi nam, pa sho, pülü bena khüpeni shiani. Kighithimi, Christian mi lakhi no shipke, greenhouse Christian mi ye, greenhouse Christian mi. Pana ye they bloom in a protected environment ishipe. Pana uye sükusho sükümkha keu lono pulu cheni. Ikemu kughono amlu fukutro keu ighini keno aküpülü tipau khave cheni shipike. Ni sükümkha lo keu mu ni phivilo ngo move namu. Ni küpülü thoini shipeni shianke. Timothy akiniu akedo 5, akedo 2 ajo 5 lono shipike. Pokukhu kelo iloni kemi ye. Pimhe ye kümtsü pelu moaye asa khuqe mla. Pokukhu lo kelo iloni kemi ye pimhe ye kümtsü pelu mo kelo ye asa khuqe mla shipe. Atughi shi oto ve aghi namu akhua ye tomo ve ye disqualify shive cheni aghili lo. Hipau kikhi ye Christian mi lakhi ye, Christian mi kukhua ye, kikhi lono xü moaye asa khu ithumla ke ipi. Ningu no tishive thalani. Corinthian mi atughu, akedo 3 ajo 13 no pike, pututa kümla pe phe piye nani, ipe. Pututa kümla pe phe piye nani. Atsa thi, Greek tsau no apocalypto, ipi pe thape pani, to reveal, to unveil. Pe phe piye ni keu, la phe piye ni keu, Mathe akedo 10 ajo 26 lo ningu no ithulu akeu ye, thime lakhi mu pe phe mono, nave keu shimo nani. Momu ithi pe mono, küsüve keu shimo nani pe. Nono tukho tukho no akive kümla shiaghi na, aloksa kümla shiaghi na, ti kümtsü Ampeu Alhou ye kihi külai tsü nani, ipi keu shighi ningu no ithulu ani. Ni kukhola akümla kivi, shichekemi kutomo ani. Ni kukhola akighini kime chekemi kutomo ani. Ighina, aza yetoni, akighini kimiye chekemi totimi akhü khave püzü, ningu kümtsü no amlo sa ke. Li ye, hili ye amtau jolo ashe khau lo iqa cheni. Li ye, tugha khani inakhe, timi khumu ighimi philono, achine kiho mkha akighini shicheni. Li ye, atsa pimi, hili kunoqo no, sapheni kutoange no, panongu ghenguno, inkhu acheni. Li khave kilo ningu ye ghono amlo sa. Nina pulani, li ye khakulu gholo itaghi asakhu ithulu nani ke bini shi pulani ke. Itaghi ni kukhou lo akighini kimiye chekemi kutomo aphi ke alo shikimte. Ni kukhou lo ala shitsü chekemi, küla shitsü chekemi kutomo ani. Ni kukhou lo avekisami shilu kusami kupu chekemi, chimemi samemi saputsü chekemi, achinemi kimiye chekemi kutomo ani. Ni kukhou lo Alhou ithi sheve kemi kutomo ani ke. Alhou shikimthe, piye küsü küthü arochi khakhini no pike. Niye ke isheni, nono kiu pe ani keno, mto toi pelo, tisha ye khunomu, o kütsü kho sü kha luve monani shipikeni. Nono kiu pe ani keno, mto toi pelo. Khunoqo akighini lo mto ani, aküpülü lo mto ani, alaghi jeli lo akivi kümla lo mto ani keno, mto toi lo ni, ipi ani. Asakhu tipau, o kütsü kho kütami pelo sü kha luve pikelo, ishipike. Akhine ye, ningu launo, ni kütsü kho, ni sakhu, sü kha luveni na, pükapütsa achengkeu, mto kithelo ipi ani, nono kishi aküpülü lo kha ani keno, eno nono kishi akighini küxü lo mamza acheni keno, hamiye pana likhi pana küxü ghilighi kümsü na veno, kütami küxü akhotsü kemi ani ke, nono küxü lo kibo lo kiu kiu zhamu lo sasü kusho lo anamu, Alhou phevemo. Achine ki kimiye, achine ki, ivi küthe, kimiye kütha acheni keno. Khilemu ado shimo nani ke. COVID-19 ighi keghulo kila, aküxü taxü lo azaham lo ito yu khunomu asamo no pumo mo keu, tsala sasü kusholu ke. Kutomo no achine kilo unshi kütü, achine kilo unshi amu mlave, amlo küsapu kije shive, khilemu hitoi, ngo magha shi kümsüve, akilo kha thape sü ngove, akito akisüghimi ghi, khuju kile mlave. Kitila kha khikeu dolo ghi social distance pu lakhi na lakhi phivilo umsai. Eno aki khuna, akichi khuna puve pu lakhi na lakhi jughi atüghüle imchi mokeu do shive. Au küksü move. Pakta keu süche do sasü kusholu pe pani. Khilemu ithe ningu no ngo akeu do ngo mlana ningu shi kümsüve. Akipolo mi dolo ghi rukha kile keu do ghi shimlave ke. Athudo pakta keu aküxü lo ningu tikhela na nono eno ino puru shiruva ke. Asücho do tito keu puru shiruva ke. Khilemu ningu ye ishi ngolu lo nyepi kümsü move. Küzümi no kumono sheba kuptomi kümtsü no atsala kishive nani kea ipi kümsü rukeu do shike. Kümsü rukeu do shike. Tipau ghulo kila noye o khü khave ye, noye khakulu o shino nyepi kümsü lo akemu kea. Athudo tipau lo noye khakulu gholo no itaghi noye asakhu ithulu noni, tokulu kütsü kho ithulu noni pi kümsü lo akeu i, o küxü kishi o küxü pasüle lo akea. John akedo toku arubdi no ishi pe, atsala kala no, khuno ipu keno, pa ghenguno mlalo. Kughengu putho tsala wocheni ipi. Thoghiu tsala ye kiu shive nani kela mthai. Atsala kala no mlalo ipi akeu ye. No kino lu nimheghi pe kholo ipi kitsa kumo. Ayeghi lo juaji ghenguno mlalo pe amoe. Ikemu ni kümlalo no Jisü Khristo ye khu keno pe phetsü lumasa kiu tsa pesü pipe pani. Khaghi adoksho ado hipau ye kushou lono shivekeu Robert Meyer ipikeu pa ye musician. Pano pau apunza la ampe akhe ikhilo akela British mi kichimiqo no alo kivi shi pa apunza la tipau ikhilo tsa shipe. Ike tilihi Lady Diana ye Queen Elizabeth na akütsü qho pusu ighimo keu pa ye kimchi mlave shipe. Ike pa ye atughu lo putsave kemu hiye Queen Elizabeth kepi mthave pu kishi putsave kela pu akiniu idiu püzü pa vilo akipimi khupu neno no akütsü qho pu ighimo keghengu lono no mishi mlave ke ipi pa vilo pe shipe. Ikela ye Queen Elizabeth na pa vilo keu ye itiji eno ishi atsala hipau ye Sir Robert no tsala ke. Tighengu lono ino ithi thaina ikütsü qho hipau khive püzü ighi ke shipe. Ino ithi thaina ikütsü qho hipau khive püzü ighi ke shipe. Alo kütsü lo nina ajo aje lo ani shi kumo pu tishi kümsü mo püzü kütami tsükepu shi akelo ye tsüluma sa keu. Ningu no the great king of England ghili ithi anani 1400 ghulo kilo eno 1500 ghulo kilo pa ye akükau Canute Akükau kenu ye tiye timiqo no akumo akükau lono akükau kivi ke, ighono kikhe kighe shi pa kivi ghili pipu pa akishe tsükeu lo kila, pa ye pa mla lu ya lu ino move shipe. Lena pana pau timiqo vilo, iu aküka lakhi ipu pesü azüghi mkülo khitsülo, ipi püzü pana ilo tili iqa shipe. Azüghi mkülo ngo pu tili iqa, ipu pana amlü no fukcho sü, azü fukcho ighi keghulo kila pana ghasü. Ghasü amu ghasü mla no azü no tishi pa, pau alakhi eno pa sho fupuko ishipe. Pana asütsa kulo ghi shipüzü ghasü no amu ghasü mlai. Tile hi pana pak tsükho tipau pesü, Jisü u statue, Jisü cross lo ye dakeu statue tipau pipe pe kheve pu historian qono pikeu ghili kemu no pikeu ye, pa ye khile ma akütsükho pumo ve shipike. Akükau kenu ye tiye. Ipu akükau hipau ye inland la, pa vecheo no alo kughuno sighe, pa vecheo no kupukuno pana ye khala sighi pu, akukuholo ghi ighono sakuphu milaki shi khighe pi ningu no tishi pa khighili kusho ani kemu ikhone kilo chi ithulu ani. Ishi Passion Week dolo likhi kumoe, ikemu alo kuthu lo akütsükho, eno akishe, agigiu, ajikipi ye, ni Ampeu Jisü Khristo ke ipi. Alo kuthu lo ni kümla lono, eno ni küxü lono, pe pho lughi, xülu kemi küpülümi shini no lo, pi alo shipe shitsü ani, küma keu shilupeni. Jisü juküvü küka kütsükho, ajeli tho kha keu pesü, ningu pelo neghi, ningu meghi shilupeni ke, atsa kalono ningu shikümto vesü kilo Alhou no, lo qeliu kümgha tsüpeni, eliu ministry li kibo küxü kümgha tsüpeni, ningu chuluve ketoi, ningu ghi pükapütsa pu, akütsükho ajeli kutomo ningu ghenguno kutopa pa keu tipau, ikhilu eno ithulu kemi shiluni ke pükapütsa ne. Akighini do ashekau luni akezüla. Ningu ighini keu ashighini hoghi hile no kuhoni pi achinemna pivai. Tipau amlo lo khitsüpeni shiani. Shelono tipau tsala laghi piluvi, ghutuluvi kemu ni tha keu ye ningu hi regha keu tighi mlana ni tighenguno. Kümtsü mlo lo thebe khilupeni keghenguno. Lusakhi 29 Good Friday aitsügho lono tache. Inakhe akighini anani. Pe thatsüni keu Inoli Khedoni Shikhu women pastor. Kutomo no tipau tsala no kusholuvi ke, tighenguno inakhe aho akeu tipau züu no, ningu ye akighini do aitsügho lono aitache do ye akighini do anani keu, alo kümtsü shi aküpü lono tipau ghi hukhe aghi peni ke tighi kütü tsüani, ningu kutla keu putoghoni shiani, kusho iqava, ningu akighini shini kezüla, ina tsala hi kini shipini shi akeu ye. Jisü no atsala hipau lono huthupu, ghicheghime xapuni akeu tipau, shikughuju keu amlo küsa pine do, nikizüla chekeu lo, ishi keu Alhou tsa chuluva kene tipau vecheo no itaghi ningu ghi, ni küpülü shikümto ghi, apine do hipau ye, Jisü gholo, kutu küsükhi kha ghi, ningu pelo ni ghi aküpülü vecheo no, paghime jeli kümsülu ghi, ni küpülü küxü ni küxü cheju ghi, kükümgha pine do, akighini lono akimthe pine do hipau polu peni ke, Alhou tsa chuluve ketoi tipau kekhe lono, Alhou ghuna nu küsüni ke tipau no atughu shini shiani, akiniu no, ampe hipau Khedoni 2024 mpelo, iko pelo ni ghi Palm Sunday hipau lo, alo kivi shi shi sülo aketoi, Alhou no axukushu, Alhou kushu ashaji kivi pe iko kümgha tsüpu, papulo shi aghi aye, Khedoni 2024 mpelo ghi, Palm Sunday hipau iko shi tsüpeni ke, tighi kükümgha küsüni shiani, tighenguno Alhou no, ningu no, aküpüghü keu, pekthi kene püqo kümtsü Alhou pulo lono tokulu pu shiluva. Ino nongu lo lakhi pini shi akeu ye ashekho kighini lütha nge kumo ke shi api kümsa ghenene kemu küsa kile lukeu vecheo no ino hi pilani. Li ye ashaji lo. Ighono küsükine kumo kemu kitila mqemla akeu vecheo no, akumto shi puthugho mla akeu vecheo no, akighini pu aqo kighini shivene shi ani ke nongu pelo no tipau ghi vethalu tsüpeni shiani. Tighenguno ningu thokha pichetsü keu kümtsü, kümtsü no shitsa shipu, kütsa kagha shighi Alhou ghokulu shighi, aküpüghü pethalu vetsü kemi ghi Alhou no kümgha tsüpeni ke, panongu ghi kümsüluni, tokulu shilu keu hipau lo Alhou aje kipi Alhou tsü ghi, ningu shikimthi keu kighini aqo shi akighini shipu, ime va ke, kemu itaghi, ni küktsüliu, Inoli, Hentoli Vishe, Associate Pastor, li pelo ni ghi, li no Alhou shepe shive keu kikime lono itaghi, ningu kümtsü sho kümgha tsü ghi, li gholo no amen shi kha nge, li khünju ghi, ningu kümtsü aqo shi akighini shine. Praise the Lord. Hallelujah. Jehovah, Apu Alhou shikimthi ani. Nono ningu küxü tuchomjo soküpütsa no kümgha tsüpu, kha ghi ve aghülüpu Khedoni 2024 mpelo ningu pelo ni ghi, Palm Sunday hipau pesü, ni küxü lo sütsüpu ningu pelo ni ghi, Oghime küsache ghi, ningu pelono ghi Ampeu, nono ajukuvüzü tsükukho, kiki küpülümi ghenguno, kepesü khivatsa keno tipau, ningu pelono ghi kuha kishi, tipau phulupeni, Alhou tsa vecheo no, kheni shi, jumghai shi, akumtolo no, oqeliu vecheo no, Alhou tsa pepde pesü, nishi kumto vetsükilo, ningu lo kiki shivai, Ampeu ningu pelono ghi, kha ghulu pepu apine hipau Ampeu Jisü, akhani tsala hipau lo, Palm Sunday hipau ningu shitsüketoi. Alhou, khetoni kino no mkupungu mpeghi, opulo shagha ye, ni kükhi hipau nono süsho pekhitsülo. Nono ningu pelono ghi, oghokulu kükhano, opulo kükhano, Ampeu ningu pelono ghi, o, kati ahu kishi kükhano penke, nono ni sasü tsü penke, oshikimthi ani. Dimapur St. Baptist Church kholo, asapsa lono, atiana cholo kümtsü kükhü, Ampeu no tucho heri sasü tsü penke, oshikimthi ani. Isina Ampeu oqeliu vecheo no, aküka kumtokulo ghelano, Jisü jukuvü kütsü kukho, ajeli akeu pesü, ningu pelono ghi tipau hu, kuha kishi, eno kükümgha ningu shi penke, akumtolo no Alhou shepe shivatsa keu, oshikimthi oqeliu kümghatsü, Alhou tsa tipau no, nilolo khano, tipau no akhine thekhe kholo oshikimthi ani. O isina, aküpüghü kümla mkuno, pükhü bepche beno, ningu apache pükhü pelono ghi, o Ampeu kütsa kugha shi ojukuvü shilu penke, oshikimthi va, aghokulumi, ahukulu shi, Jerusalem lo ilo kikila, o timi nalo ki kishi, o sasülu, o kihu ghi, no ikhilu keu tsala hipau, ningu pelalo ki vishi pini lu penke, ningu lo ki kishi ghi, isina, ningu no aküpüghü keu mla pesü khilu keno. Aküpüghü lo je sütsükemi kümtsü no, anguagha lono ighi püzü je pipi vetsükemi kümtsü shono no, o kükümgha lepkutsülo. Apu Alhou no isina kichi tikhi je, o chine kipu süsü ighilu keno, oshikimthi nono, panongu kümtsü khülo kümghatsü peni, ampe khedoni kini no mkupdi mpe hipau lo ningu pelo, Palm Sunday tsala lo kivishi ighino shelu ketoi. Khelema zümlu lhoksa no ighini kilo, vekha kugha shimono, momu ningu kheu jumu bahave mo buzalo kivishi itaghi, ighini keu mpelo ghi, atsala hipau niu shitsü peni ke, ningu no ovulala juani. Oshikimthi vai, sina nono ningu gholo mlatsü keu ghenguno, shikimthi keu kije peso tsüghi, hili no ikhasü woni ke, ningu no ighini keu küpüghü keu shipe pangeno, tile hi itaghi ningu alo kivishi, kusholo buzü hektsü kumqono, oje pipi oje sükhümo keu kutolo, o küpükini kimiye, Christian mi sakcheu ghungu kimithe no, ningu kümtsü sakcheu shitsülo pi, Jisü jelo no Apu Alhou vilo khunju ni khuani. Amen. Alo she, she.